Версия аныгы хореография ансамблыгар махтанабыт салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Вера Яковлева. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, өссө биир киэһэ үҥкүүлээ саҕаламмытынан барыгыдыр истиҥ эҕэрдэ буолтун. Онотон уһуну киэҥэтэ барбакка, манна кэлэн олорор ыҥырылаах ыалдьыттар дохсун тыстыастарынан биһиги кыттааччыларбытын ыҥырабыт. Василена Шарина уонна Егор Сивцев. Михаил Кожуров уонна Сардана Лукина. Дмитрий Тен уонна Анастасия Никитина. Амгаяна уонна Василий Старостин. Мөҥүл. Алексей Уваровскай уонна Лилиана Ануфриева. Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящий. Любовь Васильева уонна Альберт Никитин. Ити курдук бүгүн биһиги сэттэ параны көрүөхпүт ааспыт биэриигэ биһиги кыттааччыларбыт Дмитрий Тен уонна Анастасия Никитина саамай кыра баалы ылан бу бырайыактан тахса сыспыттара. Ол эрэн дьүүллүүр сүбэ кинилэргэ салгыы бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөллөрүгэр өссө биир кыаҕы биэрэннэр кинилэр бүгүн эмиэ бу бырайыакка бааллар. Онтон бүгүн паралар бииргэ ансамбльлары кыттан күлүөхтэрэ, ол иһин де интириэһинэй эфир буолара буолуо диэн эрэнэбит. Кырдьык даҕаны оттон бу хореографтарга биллэн турар олус ыарахан буолуохтаах биир нэдиэлэ устата бүтүн ансамблы барыларын бииргэ үҥкүүлэтэр арааһа манан дьыала буолбатах буолуохтаах. Онон күндү көрөөччүлэр хас биирдии кыттааччыны эһиги өйөөҥҥүт куоластыыргытын умнумаҥ. Хас биирдии ысымыс куолас олус суолталааҕын эһи билэҕит. Эфиртан тураары гыммыт паралары быһыахытын хөп үлэһин буоллаҕына НВК диэн хуруйан бараҥыт, хөбүлүү көрбүт параҕыт нөмерин хуруйан бараҥыт 5 33 диэн нөмергэ ыытаҕыт. Сөп, онтон дьэ бүгүн дьүүллүүр сүбэ председателэ Изабелла Егорова тустаах үлэтинэн ыраах командировкаҕа барда, онон кини оннугар хореограф, хореографтар аан дойдутааҕы союзтарын чилиэнэ, Саха Республикатын идэлээх үөрэхтээһин туйгуна, култуура уонна искусство Арктикатааҕы государственнай институтун доцена Анастасия Сидорова. Россия үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Егорович Артемьев. Урбаанньыт билигин уонна бу Тумарык диэн сериал тахса турарын бары даҕаны сэҥээрэн көрөр буолуохтааххыт. Сүрүн оруолу оонньообут Ульяна Лугинова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Онно дьэ күрэхпитин хаҕылыбыт. 90 ытыс таһынан бастакы баарабын көсөбүт Василена Шарина уонна Егор Сивцев. Кинилэри кытары Ситим үҥкүү ансамбла куластыыр нөмергит биир. Танцпути безумием водимый. Слышит голос нежный и знакомый уж до боли. Красоте ее лица противиться неволен. За бортом девица, попробуй не влюбиться. Слух ласкает песни звон, ему лучше смириться. За бортом девица, он хочет утопиться. Все готов отдать пират, чтоб с ней губами слиться. Поздно, милый, но не пугайся, дьяволу морскому отдайся. Тонет тело, дай ему время, я твой кошмар и дом морских демон. За бортом девица, попробуй не влюбиться. Слух ласкает песни звон, ему лучше смириться. За бортом девица, он хочет утопиться. Все готов отдать пират, чтоб с ней губами слиться. Поздно, милый, но не пугайся, дьяволу морскому отдайся. Тонет тело, дай ему время, я твой кошмар и дом морских демон. Близкий, сладкий вкус и проклятие, хвост ее разорванное платье. Капитана жизни не жалко, помнит горечь смерти русалка. Ситим үҥкүү ансамблыгар махтал буолуохтун. Дьэ билигин онно биһиги дьүүлүр сүбэ санаатын истиэҕин. Халым да. Халым. Үтүө киһэнэн Василина Егор махтал эһиэхэ. Наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Сюжеттаах даҕаны, бу рисунактаах даҕаны. Бу иннинэ наар дуэт үҥкүүлүһүртаххытча иккиэн эрэ бэйэҕит диэн коллективы кытары диэн хадаанньалааххыт сыллаах соруктаах олороҕут диэн. О үҥкүүлүһүдьэҕит. Коллективы кытары үлэлиир ыарахан. Батта, конечно, де. Онна бу Егор хореограф быһыытынан наһаа үчүгдүк туруорбут. Аһаа, үчүгэй баайдык коллективын наһаа үчүгдүк грамотно киллэрбит диэхпин баҕардым һэ. Тоҕо диэтэргин хас даҕаны маннык рисунагын уларыйа сылдьар. Һэ, рисунагын уларыйа сылдьар. Ол ол эрээри эн главный геройдаргын хас биирдии рисунокка тус-туспа көрдөрөҕүн. Онтукан наһаа үчүгэй. То есть выделяются главные герои. Акцент, конечно, нашей участницы, да, Василине де. Ол эрэн маннык диэхпин баҕарабын. Мин холобура элбэх да үҥкүүһүттэр буолуо, һэ, туруорааччылар диэхпин. Били тыллаах үҥкүүнү музыканы сөбүлээбэттэр. То есть тылынан сиэттэрэн бара тураллар диэби курдук дьэ. Һэ, мы уже билэбин. Бу ырыаны билэбин, истибитим, билигин дальше туох буолларын таайалларыбын диэби курдук. Һэ, онтуката это на будущее. Маннык хэбиэт курдук этэбин дии. Но эһиги иһин биир наһаа үчүгэй красочно театрализованнай үҥкүү көрдөрдүгүт биһиэхэ. Молодецтар. Салгыы тылы Дмитрийгэ беребит. Үтүө киэһэнэн сайаҕас санаалаах сахам дьоно, үҥкүүнү сөбүлээччилэр, үҥкүүгэ сүгүрүйээччилэр. Бүгүн Үҥкүүлээ бырайыак алтыс эфирэ саҕаламмытынан бука барытын эҕэрдэлиибин. Саҕалыыр уустук баҕайы тыҥааһыннаах күрэхтэһиигэ аны кэрэ эфир хаалар. Ону бүгүн Василианалаах Егор үчүгэй баайтык саҕалаатыгыт. Ол истиҥ ыраас номер. Бүгүн буоллаҕына туох коллективтары кытта үлэлиэн да. Коллектив кытта үҥкүүлүүр буоллаххына ансамбль баар буолуохтаах. Аха, толорууларыгар, тас көрүҥнэригэр бу ситим ансамбль үчүгэй баҕайы. Маннык головной убор, прически да, көстүүмнэрэ уонна уопсай настроениелара барыта маннык хөп түбэһэр. Никто не выделяется из них. Бывает биир уһун баайа баар, биир икки хадэрэ. Ону буола репетициялаан, биир неделя ону ситиспиккит. Уонна бу күүстээх бай поддержкалар бааллар. Можно сказать, даже осторожные. Да? Бу манна бу Василина да. Именно ых тиман хайдары да. Этини оҥорор даже профессионалларга маннык уустук баҕайы. Вы рискнули, и он эти битehигер били отыр туталлар эн ди. Ити уустук баҕайылар. Молодецтар. Гарим да чүгей, уонна история бар. Ол бар бу бастыкы аан бу кыргыттар хаталлар, дикки линиялар, оны арыллаллар, вот оны эн чуть-чуть эрде тағыстын ду, иник было задумано. Вот арыллаллар, и появление героини должно быть событием. Красивое, вот так, да, И вот ваше появление с парнями, да, келерги теме шуй багай. Он не выделяется хореограф. Энтрордаган ди, да? Аха. Это вот мудрости, можно сказать так, да? Аха. Хырдык шуй бай номер, жону воскутар, музыката, туох бар лексиката барта бар. Онон мактал, эхиэхэҕэ сырдык раас номеринен бүгүҥҥэ кирбит саҕалаан Дмитрийге мактал, алгы Ульяна. Тон мақтал бу Василинаға, Егорга, үчебай номер көрдөрдүгүт. Мин билген бу үңкүгө келеммин кадара аптаах оюрга кирби курдукпун. Тон оннук бәтә ырыта, онны үңкүләре ансамбл оннук көрдөрдү. Гынан баран билимин үңкү концертгер хыртакпына ки үңкүлөн багарар теңге. Ата бу ырыта даганы боло бутан, онна үңкү маннык задорнай хогус тохтардах. Василиана маннык лесной нимфа боллаган ди. Оннук тохти. Онно хадара эн бэйэң задорнай кыскын. Мин эйгин холовур социальный сетимнерге көрөбүн. Хэ, оны сирегер хорулла жарманнык задорнайын. Хэ, олихин арый-арый мете загадка курдук болара арый тибете меха холовурце. Но наха шөйүнкү мактал. Ситихини. Жүлүр сүбэҕэ мактал Василиана Егор хигине Алена кетер. Олысы чүгайын күні көрдібіт онтомы білген мен атты бар Василиналах Егоры өйен келбет Хотугулу Илиңи федеральный университет ихинен үлелир наха чүгай сетим ансамблы кытары турабын. Ото бу маны кепсетие ханина Егор яга мәнаға тақсыбата хатади. Егор бәйте урут бу ансамблга хажута мен бе ансамблдыр онна бэха тахсан бәйте көржөһөн балысты бэйни гыттан күлэхэ хытту ден тахсыбыта. Оны бэхи сөбүлэхэммит бу бир неделя устун чубайды керчиллен чубайды үңкүләти тиһаныбын. Ага. Жоттон үңкүлән бүтен бараңган төһастыннын. Туох ханалар келдилер. Отан амасан туран хамай долгерим ден, конечно, бастатан туран поддержкалар быт. Поддержкалар быт табылды тұрар уже әрелләға шөтен күләтіп үттен. Ага. Ото Василиана. Бастатан туран бу команданын үлелерден олық туспа, ороллақ туспа ләләхі бет. Но Егор көрім барамын, кине қайдақ бу қас биддер сунагы илиске түһәрен точканнан ойулура бит. Хөп, оны меха гыпытгыр бу тоқ точкалары идибин. Оны кихим барда эрдеттен, қас бирди кихитен аған суаттан, қаннык маннык оюга баралларын, қайда таңастақ булуқтақтарын, қайда инструктора белем булуқтаған бургага, ол сүчөйдик бартын сахлан, уран, берен бу Егор, оказывается, бу маннык жерекен кырыгыбай да кырыгыбай үңкүүнү турарар жокурдаах эбиттен эме ныртык сөхтүм. Онна бу каз биди коллективка бу таңаха сап булар ден олус ыарахан этэ. Бу олихитен бу бегине үйүр Егор эжия бу ситим ансамблга оголор бутугар биһиэха бу маннык таңас деген биэрде. Онун барга макталбытын тириэрде бит. Онна бу же ситим ден ансамбл оголоро биһиги сахабыт сирин эмиэ маанылаах жерекен оголоро биһини кытары теңги үҥкүлээбиттеритен эмиэ макталымың урасу ситимнерге уруй айкал дегенде. Жэхэп олус үчүгэй жонтон билеген биһиги жүллүр сүбэ ханатын стип боллахпытына же қас сынаны турораллар эбитей. Оны истияган Гаврил. Алена, бастан туран биһи Дмитрийтан хаалыкпыт. Югустук багай. Бу кинилер Егор онна Василиена Африка номерinin күтін турор бу термин хай биләйбитим. Ин көрөбүн бу хагалыныгыттан ол дигня дигниргиччете. Василина буллагана кини кутугул уста. О андыду хомусчута, бир үчүгей хомусчута. Оны кини кадыр нар ниргиччүн күләче, аны бүгүн бола кини кадыр биле атын образка. Романтика, кадыр да батта кудра нехиле кысман күлә жеринде кудда. Мен олус сөбиләтим. Киниэхэҕэ бу хореограф инник обраһы айбытыгар. Онон биэһи туруорабын. 5 балл. Халгы биһи тылы Ульяна берет. Ульяна? Отон элбэҕи үгүһэ пеппин, мин 4 баллы турурдум. 4 балл. Анастасия? Василиналаах Егорга ситиһини баҕарыам этэ. Да. Онна бу бу коллегаларым, жюриларым этпит тылларыгар олох диэн сөпсүһэбин. Сөпсүһэн тураммын, мин бэйэм 3 баллы турарым. 3 балл. Замечание. Аха, чэ, итини кынтан жүллүр сүбэ биллэн турар кини мәнәҕә кэлэн болбата, кини профессиональный качестволарын көрөн хыаналыр, онон эһиги уопсай балгыт 12 балл олох үчүгэй дии саныыбын, онуттан сотору кэминэн көрөөччүлэртэн киирбит баллар эми көрүөхпүт буоллаҕа дии. Сөп, онтон күндү көрөөччүлэр эһиги бу өссө төгүл ханатан этиэм этэ, паралар үҥкүүлүөр эһэдьэр кэмнэригэр эһиги коластыр кыахтаахыт, эһиги коласкыт ааҕыллар. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнтэн көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, куоластыргытын санатабын НВК диэн хуруйан бараҥҥыт, пара нөмерин хуруйаат, уонна 5 33 диэн нөмерге хуруйаат, куоластыргыт үҥкүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр аахсыллар. Ытыс тыаһынан көсөбүт иккис параны Михаил Кожуров уонна Сардана Лукина. Кинилэри кытта Диско Долс куоластыыр нөмергет 2. Санабын барбакытыйда, төлө барбыт эмиске тыллартан арылабын. Get on up like a sex machine. Get on up. Get up. Get on up. Stay on the scene. Get on up like a sex machine. Get on up. Wait a minute. Shake your arm. Then use your palm. Stay on the scene like a sex machine. Hey, get up, brothers! Hey, get up, brothers! Don't sit there with your head hanging down. Hey, get up, brothers! I know the ghetto got you down. Диско Dolls ансамбльгар махтал. Ол үчүгэй үҥкүү буолла, маладьыастар. Дьэ билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ хүбэтин аматын истиэхпит, Ульянаттан хаалыахпыт. Хэп, отой Михаиллаах Сарданаҕа махтал. Улахан үлэни оҥорбуттар. Оттон бу неделяны быһа үчүгэй үҥкүүнү туруорбуттар. Бу улахан үлэттэн таххар, оттон бу үҥкүү туруорута диэн. Туох бу Сардана быдан хореографа биллэр буоллаҕа дии. Били сценаҕа хайда тутта сылдьара, айын отой быдан ордуктук көстөр һэ. Михаил оттон үөрэнэ сылдьара биллэр. Отон баҕарыам этэ эн Сарданаҕын ситиэххин наада эмоционально мимикаҕынан, хамсанаргынан эмиэ һэ. Оччоҕуна били уопсай иккиэн паара буолар буоллаххыт дии. Мин санаабар оннук. Миэхэ холобур ол оннук тиийбэтэ. Но махтал мин үҥкүүлүөхпүн баҕардым. Ульяна махтал. Халгы тылы биэрэбит Дмитрийгэ. Мишалаах Сарданаҕа махтал. Шоу номерге хөп да. Үс музыкальный частан турар. Оттон үчүгэй били рестораҥҥа иһин олордохха номер булаххадык да үөрүүлээх кэтиилээх настроение биэрэр. Кини Сардана инник үҥкүүлэргэ да уличные танцы специальноһа буолан булуо. Үчүгэй онтон мин көрдөхпүнэ били атах таҥаһа кыргыттар аҥааргыт вот эти хара аҥааргыт да бэйэҕит алтаҕыт онтон аҥаара вот телесный вот так да номер шоу буоллаҕына все же алта кыыс уонна биир уол харахан ханна кынбаккын химир вот солист курдук көстөҕүн да Михаил ону били шоу номерга били вот костюм тиийбэт курдук клебечес пиджак даҕаны буолан дуу туора шляпа дуу как-то так да вот они затмевают курдук да и шоу была дии костюм ньиргиччи үҥкүү эмоциональный да так үчүгэй номер махтал. Халга Анастасия Төгүрөв. Михаил Сардана махтал эһиэхэ буоллун. Шоу диэнинэн сөһөбүн. Шоун күүтэ. Онно у нас великий шоумен кто? Да, Михаил буолла дии. Аха, онно онтуката кыдьыкты көһүннэ. Кини хоҕотох эр киһи аттытыгар дьэ кыраһыабай да кыраһыабай араас кыргыттар бааллар да. Миэхэ туох тиийбэтэ диир буоллаххына, мин били Миша постоянно центрга хаалар дии. Хардана ол ону бэҕин бу үҥкүүлээх проект участниккын көрдөрө сатаабытын диэн көстөр. Хореограф быһыытынан оннук туруорбутун диэн эмиэ көстөр хэп. Кинини выделяйдаабытын диэххэ сөп хэп. Но Миша били олох хас такыытын аайы атын буола-буола таххабыта эбитэ буоллар да, хас сырыы аайы били центр оҕотоҕон хаалар дии. Уонна ол аайы били атын движенияларынан, атын характерынан дуу, хайдах дуу эбитэ буоллар диэхпин баҕардым. Ол тиийбэтэ миэхэ. Миша тиийбэтэ. Төһө да выделяйсы гыммытын иһинэн, иһин бу үҥкүү, үҥкүү быһыытынан да, үҥкүү хамсаныытын быһыытынан диэн этиэхпин баҕарабын. А так Хардана молодец, грамотно турара хатаабыккын, выделяйдаабыккын. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Михаил Сардана Хегина Алена кэтэр. Дьол курдук миэхэ мин аттыбар бу диско долс бөлөх кэлэн турар кыргыттар үлэ, үөрэх кэннэ мустан бээлэри дьарыктаналлар эбит. Онон Иринаны бары көрөн билбит буолуохтааххыт. Ирина былырыын эми биһиэхэ наһаа чудук кыттыбыта. Билигин ото барытын көрө хатар буолуохтааххыт. Билигин барытын көрө хатабын, хас эфир аһарданалаха балейдыбын. Дьиэбиттэн көрөбүн билигин уже телевизор нөҥүө. Оннуттан бу этапка иккистэн үҥкүүлээ сыанатар кыттыыппыттан олус үөрэбин. Аха. Дьэ Михаил, олох кыргыттаргыттан хаалсыбатыҥ диэбэттэх чугаһы түһэн биэр. Аха. Төһө өр бэлэмнэннигит дьэ? Оттон, если честно, булааны бастаан атын күн үөрдэ сылдьыбыт. Онтон булааны положениенын, оказывается, оннук бэлэмин күнүн күлүү хуохтаахтар эбит. Ол иһин неделя туттан бу Сардана коллективин кытта иккистээн үҥкүү туруорбуппут. Аха, аха, хата. Атын, короче, ханник хэп. Бастаан сандал ансамблы кыттан күлү Онно Миша атын үҥкүлү хыртаға дьоруот. Онна ол оннук аңааргар үөртэҕэ сылдьаммыт ото маннык оннук буолбат положениенын хайдах билэмин күнү кэлин үҥкүүдээр кынаҕаты диэн буолбутугар ото бэйэбит үҥкүүбүтүн туруоран лох сып-сап карга кыргыттарбар махтал, помашите ручкой наһаа чөйдүк бэйэлэрин туохтарынан во всей красе. Оны улаана жюрилар эппиттерин кытта төсөпсөһөбүн. Онна Мишаҕа мен махтанабын. Мақтанабын, ырхан баға неделя асты, холобура икки нөмір өртәк бу неделяга хэ. Оны кыржык бун шоуга опсайнан за кулисами ин тох болы турар, нухлар гитепте боларын хан тирехне болы турар бирше. Ол хин эче сандал ансамблга мактал, кыргыттар бар мактал, короче, нур улаханна үле асты. Оны барта хабыс саңа нөмір каханды бихи бурутиналары турар батакбыт, бу хаңа төрөтө. Аха. Оннук баға булади көрәчилер билигин көрөн олорон араха бәгәте мето куйдабы болу төһөлөх элбэх үләни хореографтар көрбүттере болой бу эһиге иннигитигер. Камералар эрэ тураллар көрдөх бүтүнэн 5-6 камера турар ол нөңүө тыһынчаннан киһеттен аһага эфирге көрөлөр булади. Аты биһиге бу Михаил Сардана үңкүлерин үңкүлеригер жүлдөр сүбәһанатын истейппе жебилигин хыналарын истияган. Гаврил? Алена, бастан туран биһиги Ульянаттан хаалыппыт. Та мин Михаил Сарданаға төт оценканы турарбын. Төт балл. Дмитрий? Алена Лакс, Сардана, он Михаил, төт. Төт балл. Анастасия? Мин бу пятибалльный системаны опсайынан олох хөп тиханыбын хөп, сцена былга опсайынан де. Холобыра 5 булах отличниккин, 4 булах хорошисткин, 3 булагана удовлетворительный денде. Ол хин үс оценканы турарам. 3 балл. Бартоттон Михаил оны Сардана хеқа жүлдір сүбе барта холбан 11 балы берді. Ханык бір мечуге олос куағана хуақ. Маладжестар онуттан салгы кытатын өссө көрәчілердің кирияға же колыстағын. Салгы барабыт Гаврил. Үхіс барабытын көсөбүт. Дмитрий Тен, она Анастасия Никитина, кинлері кытта Қомуллубут ансамбл колостыр нөмергет үс. Капитан полиции Кравцов, здравствуйте. Звук не ставьте на всю, пусть соседи поспят, но под вами внизу вас отблагодарят. А режим тишины нарушать до утра по закону нельзя, по закону нельзя. Can't, really, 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 can't, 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 can't. I'm pussy, I'm pussy, no nookie. That's why all the girls want to be me. Дьэ, интэриэһинэй, үчүгэй үҥкүү буолан биэрдэ. Билигин дьэ биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Дмитрий, эһиттэн хаалыха. Наһаа долгуйдум сүбэ номер. Ким Анастасия да сүбэтик туруорбуккун. Уопсайынан бу НВК үҥкүүлэ проега үһүс сезонун таххар. Бартыгар хидьыбытын былырыын хас нэдиэлэ аайылар этим. Онон буллаҕына, холобур бу милиция участковай ин кыттарын хаачүгэй. Ол биһиги ону хыналыахтаахпыт. Холобура Тыгын Дархан оонньуута кыттыылааҕайгында эбэһээт бу үҥкүүһүттэр кэрэ тардыһар. Онно билигин ну бириэмэм аннык баҕайы угустук бириэмэ олоробут. Онно буллаҕына маннык военно-патриотическая тема ин дииллэр дибат эбэһээт баар буолуохтаах. Онно оннук тема эбэһээт ол халааттар тахарын күлэхтээхтэр диэн буотах. Мен маны көрүммүн наһаа долгуйдум. Той тэххини Украинаҕа сылдьыбытым, Дебальцево аһымал акция кыттаммын Россия артистарын кытта. Онон бу үчүгэй баһын номер. Махтал. Махтал Дмитрийга, Ульяна Несович. Я тоже очень взволнована. Можно же, да, на русском? Можно. Это очень актуальная тема. Спасибо, Анастасия. Такую вот композицию сделали, да. Я так понимаю, это спасение нашей планеты, нашей Земли. Да? Вот мы, как люди, сами же уничтожаем землю, на которой мы живем. Я очень взволнована, у меня даже мурашки пошли, поэтому спасибо вам за этот номер. Ага. Хореография, наверное, ну, хореографы скажут, но вот эмоционально Дмитрий вообще не выходил из такой вот негативной роли, да. А Анастасия вообще вот плачущая земля. Вот это вот было. Спасибо. Анастасия. Добрый вечер, Дмитрий, Анастасия. Поздравляю вас с шестым этапом, так скажем, да. Молодцы, что дошли. Ага. Но мне не хватило вот именно главного героя, да. И массовый танец, он задавил вас. То есть здесь виден только массовый танец. Не видно ни хореографа-постановщика, ни главного героя, да, нашего эфира. Тут наоборот, даже хочу сказать, что Настя в роли главной героини, да, была. Но задумка, наверное, она так и была, была рассчитана на это, но все-таки вы же вдвоем участники этого проекта, и это конкурс, да, об этом не забывайте. Каждый участник не должен забывать, что это конкурс, во-первых. И здесь вы должны показать себя максимально сильно с хореографической стороны, с хореографией, с танца. Мгм. А так вот сама композиция, конечно, идея вот эта вот очень хорошо. И музыка тоже супер вам помогла. Музыкальное оформление танца сильно вытащила тоже вас. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Ага. Дмитрий, Анастасия, вас ожидает Алена. Эти курдуктан мен аттыбар келен туралларын билигин хатан билигиннер бәппин, кинер ансамбллар диэн эппэппин ди, эһиги билин учалайта хас сборный олата комуллан. Аха, ким кантан келли? Биһиги бу Настя чугас табаарыстара буолабыт. Онон бу киниэхэ хомуллан маннык сомоҕолоһон көмөлөһө кэллибит. Онон лаанна манна иҥин араас элбэх ансамбллартан баарбыт. Онно бары этэргэ хореографтарбыт диэххэ. Аха. Бары даҕаны олус үчүгэй күүстээх үҥкүүһүттэр бу манна театртан, үҥкүү театртан, уонна Булуннар. циркалартан им бааллар ди. Аха. Аха, онотон Альберты бар өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Анастасия кэргэнэ Альберт, эмиэтэн көмөлөһө сылдьар. Аха, бу дьиэки чугаһыахха. Дмитрий, сөбүлэстиҥ дуо оттон дьүүллүүр сүбэни кытары? Сөбүлэһэн, дьүүллүүр сүбэ барытын сөпкө эттэ дии саныыбын. Улахан махтал Анастасияҕа, улахан махтал бу биһи хамаандабытыгар, новоиспеченный хамаандабытыгар, которые в трудную минуту помогли нам, решили нам помочь именно с постановкой этого танца. Ага. Настя, о содержании танца. Содержание танца, да? Ну, эта идея, как бы она Тоже, ну вот, все идеи у меня всегда сидят несколько лет могут, да, вот эта идея у меня где-то 2-3 года как бы сидела, и я всегда хотела ее, но ждала момента. Да, поставить, показать. Да, и вот спасибо моему мужу Алику, то, что он всегда мои идеи поддерживает. И эта идея ему тоже понравилась. И как бы меня еще больше вдохновляет то, что ему нравится, мои идеи. Ой, начали. Ага, и вот, и вот и у нас получилось. Я очень благодарна нашей команде, благодарна своему мужу. Он тоже как быстро-быстро у нас все. Мы не могли найти коллектив. И вот в среду буквально так резко все, ну как бы всех собрали и начали все вместе работать. Ребятам очень большое спасибо, то, что так быстро все среагировали, быстро все улавливали. Ну, и, в общем, хорошая работа прошла. Олус үчүгэй, кыдьык даҕаны оттон туох дииллэрий көмүөл күүһэ, норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэр дии. Сөп онтон билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит, билигин сыанатын истиэҕиҥ. Гаврил. Бу бастакынан биһиги Дмитрийтэн хаалыппыт. Анастасия Дмитрий бу бастан көрөн бараммын музыката наһаа күүстээх. Үҥкүүгэ самый главный музыка. Кыайаллар дуу, кыайбаттар дуу диэн. Там есть вокальные вокалисты, да, күүстээх баҕайы. Ол гынан баран мин 35 сыл үҥкүүлээтим. 4 сыл академия үөрэммиппин ахсыбакка. Ону хороҕор били уустугурдакка, хороҕор комбинацияник буолуохтаах, инник диэн игин онтон киһи дууһатын долгутар, үҥкүү турдаҕына киһи барытын умнар. Ол дики сыстылар дуу, тугу кэттилэр дуу диэн. Мин бу номери көрөммүн наһаа долгуйдум. Оннук наһаа чараас дууһалаах дьигинэ. Гынан баран долгутар номер турар диэн ол наһаа уустук. Можно раз по номер туруруохха сөп. Комбинации придумать, прыжки, костюмы, все. Манна мин кыыс от күөҕэлиити бастаан көстүүбүтэ. Онтон хараҥа күүстэр килер, ол хара маннык туохтаахтар, костюмнерге гримнээхтэр. Символика есть и музыканы дакаастаатылар, онон мин 5 сыананы туруорабын. 5 балл. Салгыы биһиги Ульяна Сей. Я абсолютно согласна с Дмитрием, да, и вот оценку я сразу уже поставила, не думая, да, очень эмоциональный номер, он меня очень до глубины души тронул, и поэтому вот оценка 5. 5 балл. Аха, мин бу Настя хореограф быһыытынан күүстээх баа диэн бастакы эфирдэртэн өйдөөн көрбүтүм. Кини постановкалара наар маннык туох баайалар. Олох глубокий какой-то смысл имеют. Хэп, онна эти хэрибетим курдук кини уруккаттан толкуйдаабыт үҥкүүтүн бу үҥкүлээ проекка туруорда дии коллективы кытары. Ол иһин Настялаах Дима ситиһини баҕаран тураммын 4 баллы туруорабын. 4 балл. Бу кэмҥэ оттон саамай элбэх баалы ылбыт Дмитрий уонна Анастасия буолла. Ол курдук кинилэр дьүүллүүр сүбэттэн барыта 14 баалы ыллылар. Дьоттон ааспыкка дьүүллүүр сүбэ эһиэхэ эрэнэн өссө биир кыаҕа биэрбитин арааһа көрдөрдүгүт быһалаах. Салгыы барабыт Гаврил. Ытыс тыаһынан көрсөбүт биһиги төрдүс парабытын. Амгаяновна Василий Старостин, Мөҥүн. Кинилэри кытта өйүүллэр Айылна этно фольклорнай түмсүү куоластыыр нөмерге 4. We're meant to be together all the years will be near, and that's settle my dear. That you're under, you got me head over heels, there's nothing left to fear. If you really feel the way I feel, whenever, wherever, we're meant to be together all the year, you'll be near, and that's settle my dear. That you're Can't live if living is without you. I can't live, I can't give anymore. Can't live if living is without you. I can't give, I can't give anymore. Наһаа үчүгэй үҥкүү буолла. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Бастаан туран Ульянаттан хаалыах. Бастакынан саҕалыыр ыарахан оҕустар. Онтон мин көрөөччү киһи быһыытынан бу үҥкүү диэн кыракый театральное представление буоллаҕа дии ырыалаах, артыыстаах, маннык хамсаныылаах, тура ис хоһоонноох дии. Мин кыратык ис хоһоонун өйдөөбөтүм. Чээн этэбин. Аха. Но вот күстээх баа үҥкүү Амгаяна бэйэтэ күстээх артыыс буоллаа дии. Ол онтуката көстө сылдьар, били тугу соһо сылдьар ансамблы. Но мин кырдьыкты этэбин тематын кыратык ис хоһоонун бырастыгынан өйдөөбөтүм. Халгы биһи Дмитрийгэ тыл беребит. Амгаянала Василия Гарделибин. Василий буллаҕына уонна келер Амгаяна хотугу дойдуттан сылдьаллар булабат да. Онон келер бу хотугун күнү билэллэр, специалисттар диэххэ сөп. Онон буллаҕына мин санаабар холобура маннык атын дьон үҥкүлээптэрэ буоллар мин тохто диэм суоҕа этэ. Вовсе маннык динамичнай музыканы ылаан, да. Хотугу норуот музыката бу классика бу движениелэрин олус туохтар, мударайдар дьигинэн. Уопсай ылан пам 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 вот как-то чүй бай маннык хотугу ырыалар игин бааллар дьиҥнээх. Можно этнография, да, или да, Чукотскай дүҥкүүлэр. Ата просто пам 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 били электронный музыканы ылаҕын, онно да үҥкүүлүүр. Ону үҥкүүгэ туох туһунан диэн. Мин эмиэ эппитим курдук хадэ үҥкүү буолла, буолла үчүгэй да, костюмы есть, ону хайдар вот ити курдук өйдөөбөтүм. Хайдар били эһиги бэйэҕит хотугу улуустан буолаҥҥыт, ол норуот олоҕун обычайын чугастык билэр буолаҥҥыт, хайдар мен ону эһигиттэн да элбэҕи күүтэбин. Эһиги бэйэҕит норуоккут туһунан кичэллээхтик туруорбатаххытына ким да туруорбат. А уопсай хотугу үҥкүү паампа можно. Ким баҕар дьэ курдук. Онон баран бу атын бу дьэ муостаах көстүүм чубуку туһунан хуох эмиэ атына айар эмиэ уустук баҕайы. Молодецтар. Алгыы Анастасия. Так, Амгаяна Василий Төкиһэнэн, эҕэрдэлиибин эмиэ бу алты эфиргэ дылы тиийбиккитинэн. Уонна онтон туох сиэхпиний били Вася хореограф быһыытынан күүстээх баай хореограф дьиҥэр дии бары ону билинэбит, билэбит даҕаны. Ол эрээри кыратык немножко манна набор движений подражательный танец. Абсолютно верно, это и есть подражательный танец. Үҥкүү, конечно, оонньуу үҥкүүтэ, бу туох үҥкүүтэ диэн арахсар ботта дии, бу кыдьыктыы подражательный танец. Ол эрэн сюжеткын киллэр хатаабыккын только кыйбатаххын ситэри. Ситэри оҥорботоххун. Баар туох эрэ мэһэйдэр түбэспиттэрэ буолуо эйиэхэ, ол ону өйдүүбүн, но күрэх аата күрэх, конечно. Да, күрэххэ куруутун бэлэм буолуохха наада. Уонна Амгаяна образкар олох бастыгыттан киирэн ыныртык киирдин диэ. Ынырык үчүгэйдик хаҕалаан иһиҥин олох бу дьэ мин диэҥҥин да олох о билигин өссө күүскэ барара буолуо дии санаабытым ваа дии санаабытым. Онтон хайда эрэ Вася киирбитигэр ты маннык ыһыктан бистин ду кыратык ду расслабилась как будто немножко уонна образкыттан тахан хаалбытын. Онно хайда эрэ били билин дьэ көрдөрүө диэбит кэтэспит маннык тугум дииллэрий санаам баҕарбыт санаам түһэн хаалла. Атах маладьыыстар эҕэрдэлиибин ситиһини баҕарым. Дьүүлүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Амгаяна Василий эһигини биһи Алена атаарабыт. Жаттым мин аттыбар бу Василий Старостин дьарыктыыр Айулна этнофольклорнай түмсүү оҕолоро тураллар. Төһө элбэхтэн дьарыктанаатый манна? Биһиги туохка күн аайы дьарыктанабыт. По до субботы дьарыктанабыт каждый день. Вот. Ага, бары араас-араас. Араас-араас туохтартан, үөрэхтэртэн сылдьабыт. Аны бэйэбит түмсэммит АГАТУ туоҕугар кэлэммит дьарыктанабыт. Киэһэ биэс аҥаартан инньэ курдук оннук дьарыктанабыт. Аха, хореографкут төһө кыыһырар төһөрдө биллээҕий? О, үчүгэй баайы киһи. Аны көмөлүгэр тохток куһааны ох. Аха. Сэ, Амкаян этиттэн дьүллүүр сүбэ ханаатын иһиттиҥ. Кыдьык итинник баар этэ да? Бар. Аха. Аха. Тоҕо туохтан Отон историятын туһунан ди. Историятын бу Вася. Мен эбэн бытантайтан төрүттааппын эп. Олен бэйэхэ бу чубуку бу горный баран символ бут. Гербытыгар тоже эме кыджик туох эме туох өрөстананнара чубуку бар. Бэйэхэ ие чубуку диэн легенда бар. Былыр былыргыттан тугунан ичи кэпсээн Игорь Бытантай олохтоох биэне хуруйааччы хуруйбуттуга ол кинигени аахпыттар боллар. Уонна били туох билеллere боллар. Оча бу киниге бу күнү өйдүүллэр. Бэм бэм дойдубуттан легенданан хаямы, кэпсээнинэн хаямы. Ол үһүнэ үһэни истен ааҕан, хараккар көрөн, бытта. Ото кыжык оннука үҥкүүһүт үҥкүүннэн хамсаныннан бартын кэпсээн көрдөрөр буллаҕа ди. Хуруйааччыттан кэпсээнинэн поэт биллэн турар хоһоонунан. Дөһөгөр ханате жен күлүрге ангаяна. Антон бу хаста варианы бастан нардан көрүппитти. Аны бу үҥкүү биэхэ туоһабытыгар, бэйбит турукпутугар чугас. Олиһин маннык тыл билбите По характеру бу үҥкүү бу кыска хамай басута. Сөп. Олох үҥкүлүк бу үҥкүүнү үҥкүлүөхпүн баара үндин. Отен дойдум буллаа. Олох қаңытыр хүрэ жер буллаа ди. Деген мандык женеттаққа. Жарытын жүллүр сүбе билген ханатын истиягын Гаврил. Бастан туран биһи Дмитрийтен хаалых. Василий Старостин бәйін номері турор бут, кини бәйін бұтан тайден болла. Амгаяны жигенен возможно хәл бақпағай. Кини қомысшы, тыллыр, үңкүні хорогор бу конкретный кияха турор. Оны кини бу колобара ыллыр, үңкүлүр, хомусту хомусту ген үңкүлүр колобара бите болларды. Хан барар, чүнкү, чүнкү бу индивидуальный кияха туролунана оны таққар. Оны механ абар хадарам гаяна мандык кыага туханылыбата дияқпын. Так образ бар, оны бу оголор ити бээлерин ораторун күнүнөн жартаналар олу сүшүгей, интен хагалаан бээлерин жажигнях балет турур кайып болу ол да эбемтантай ити кая кылларын тосунан төт бал турур. Төт бал. Алгы уйларны сен. Отати бу Василий Бахарын эттеди, ия чубуку диэн бияхат үһүйэн бар деп, сәнәк болор өдүөтигиттетеди. Мин ханык бар отон ия чубуку диэн отон бир үҥкүгө көстүхтээҕите диханыбын. Бу народу итен хатан олорор, ол иһин кини ия диэн боллаҕа ди. Но оннук холобур билигин эппитин да кэнниттэн бу ту хаддах үҥкүөтэй диэммин ханы хатаатым, оны хадара оннугу булбатым. Хеп. Ол иһин тон үс атсын турарым. Үс бал. Анастасия. Оттон мен бу Амгаяна Василика эми үс оценканы турарым. Үс бал. Аха, кинилер хитари хитари Вася хореограф та быһытна хитари үлэлээбэтэ диэхпин үлэлээбэтэх быһылаах или биреме тибэтэх туу бар туох эрэ мэһэйдэр буолбуттарын буолуон эми хөп хөп но күрэх ата күрэх. Эйттибит. Сөп, отон Амгаяна Василий то жүллүр сүбе, жүллүр хүбе боллаға ди, онан отон эһиги киннеттен барта холбан уан балылыгыт, олу сүчүге куһаҕана хуох тиһаныыбын, онтон тон салгы өссө көрөчүлөрбүт баллар ди, эһиэхэ үрдээҕин ыадьаллар. Онтон чэбилигин Берт кылгас рекламаға тохтобул кэнниттен көрсөкпүт, аара диэн ыраатаман. Салгы баран ехебит. Манна судья олорор ыңырылыбыт ылжыттар ытыскыт қарыстаман ден туран бәхис параны көсөбүт. Алексей Уваровская уна Лилиана Ануфриева. Кенилери кытта Уран үңкүү ансамбла колостив нөмерге 5. Таптал арас өйүм сана күн саққа киреділен тускунан ой сәгер тоқтот мекен жолбуттан қайдақ болуппун билбеппин сыйлас далы кытары келе буматып мен табар келен түстөдүр сүрөктөр маңы. Маладьыастар, Уран үҥкүү ансамблыгар махтанабыт. Бүгүн бииртэн биир астык үҥкүүлэри көрөн иһэбит. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Анастасияттан хаалыах. Алексейдаах Лилиана үтүө киһинэн эҕэрдэ буолуохтун. Ой, буолбут дьэ. Кыраһыабай да кыраһыабай кыргыттар, элбэх да элбэх кып-кылгас былаччылах блестяще кыргыттар быстарыгар олох мунан хаалла быһыылаах диэхпин баҕардым. Тоҕо эрэ аллараа көрөһүдьэр буолан хаалла. Үҥкүүлүү дьаннаар умса көрөр, маннык аллараа хараххын көрөһөрүттэн кыргыттартан кыбыһынным быһыылаах да кыратык. Оннук чувство кэллэ миэхэ. Лилиана махтал. Бу манна эмиэ бу шоу шоу үҥкүүтүн курдук майгынныыр бу Харданалаах туруорууларыгар диэхпин баарабын. Ата бу тугунан коллективтарын хайдах талбыттарынан да уонна бу эр дьоннорун герой бу үҥкүүлээ проект геройдарын выделяйдыы хатаабыттара көстөр биллэр. Лилиана молодец. Ол эрэн манна хореография ыарахан маннык миэхэ ыарахан элеменнэр тиийбэтилэр. Ыарахан хамсаныылар да. Музыкаҕа однотоннай, монотоннай биир кэм да. Ол онон сирдэтэн биир основной шаг баар, онон хаама-хаама кыраттык даже маннык иччэ элбэх кыыска элбэх паайа рисунок оҥоруохха сөп этэ. Дэлби дьэ бу Алексей тула эргийэн, хайаан да бу холобура Хардааналаахха Миша кыргыттары кытары поддержка оҥорбут буоллаҕына, билигин Алексей биир да кыыһы кытары сибээстэспэтэ, да? Или, может быть, задумка тоже такая была, да? Бу кимниин Лилианарлыын эрэ сырытта, оҕотоҕун хаалар түгэнигэр мээнэ статично би ортотугар турда, то есть хамсаныы тиийбэтэ миэхэ. Коллективы кытары элбэҕи оҥоруохха сөп. Бэлэм коллективы кытары. Бэлэм үҥкүүнү кытары тем более элбэх хаҥа туох эрэ үҥкүүнү киһи тупса бэлэм күнү ылар буоллахха онно киһи тупсарыан баҕарар, уларытыан баҕарар. Ол миэхэ, к сожалению, тиийбэтэ. Анастасияны иһиттибит. Билигин биһиги тылы биэрэбит Ульяна. Үчүгэй номеры көрдүбүт. Махтал, Лилиана, Алексей. Бу билигин саҥа дьыл чугаһаан эрэр, ол оннук барыта блестящий, барыта уот курдук күлүмүрдүү сылдьар да, ол оннук ощущение кэллэ. Дискотека 80-х иин маннык да, диско, то есть. Онтон холобур биһи бу Алексей Уваровскай Тыгын оонньууларын кыайыылааҕа буоллаҕын дии, Дыгын Дархан, аха, игры Дыгына. Ону ону сайын холобур көрбүт болохпунан ыныртаахы харизматичный уол вообще маннык киһи отой маннык магниттанан көрөн көрөр уола буоллаан дии эр бэрдэ. Бу үҥкүүгэ кырдьыктыы бу коллегам кытта сөбөлөһөбүн. Мунан хаалын кыргыттарга зрителлэри кытта сибээс суох. Холобур, эн туох кыргыттар ортолоругар, кэрэҥ ардар ортолоругар дьаҕын уонна зрителлэргэ эмиэ оннук уже биһи холобур бу эмиэ чөчөлөр олорор буолахпыт дии, эн эмиэ биһитинин маннык зрительна хаба тардан ылыахтаах этин. Мин ханаабар оннук холобур эр киһи солист буолан баран барыларын маннык хараҕынан хомуйан ылыахтаах этэ. Ол оннук тиийбэтэ. Атын үҥкүү үчүгэй. Ульяна иһиттибит. Алгыы Дмитрий. Лилианалаах Алексейга улахан махтал. Ордук Алексейга игры Дыгына диэн дьэ хака дьоно барыта олус көрөллөр, эргииллэр, барыларын ааҕа билэллэр. Ону бу иккис сылын кыттан баран кыайбытын. Ол ону бу үҥкүүгэ киирдэххинэ эмиэ ол курдук кини кыайыахтаах диэбит курдук маннык план турар. Мин былааны бу хореографтарга куруук этээччибин. Бу сольнай үҥкүү эбэтэр бу холобура да туруорар балаханы бэһэт бу үҥкүүлээччи индивидуальный бу да данныйдарыгар олоҕурар. Холобура бу манна бэһэт шоу ыарахан чэпчэки чэпчэки ыарахан оҥоруохха сөп номера. Кыргыттар кырыһыбайдар, чүүй байар костюм. Арай маннык олорон эттим, арай Чүөй бай маннык 12 кыыс баар хакылы таҥныбыттар, онно саха буурдуур уола баар да, чүөй байты буурдаан ыстанар, куобахтыыр. Бе, ол чуос буолуо мин санаабар. Мин киниэхэ оннук үҥкүү туруом этэ арай инник дииллэрэ буоллар. Ону ону кини оннук чүөйдүк да данныйдаах спортивнай, ону дьаарай оҕотоҕо маны буурдаан ыстанныын чохчо да куобахтаатын, ону ара кыргыттар көрө көрөллөр. Ол Биһи норуоппуту чугас буолуо эбитэ буолла. Махтал. Дьүүлүр сүбэ санаатын иһиттибит. Алексей, Лилияна, эһигини Алена кэтэһэр. Мен аттыбарыттан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет иһинэн оҕолору дьарыктыыр Уран үҥкүү ансамблын кытта бу кыргыттарын кытары турабыт. Кырдьык Алексей бу кырыһыбай кыргыттар ортолоругар мунан хаалла быһылаах. Бу үҥкүү кэнниттэн миэхэ ото били саҥа дьыллааҕы настроение кэллэ. Араха оннан антыра бу куппаһалаах. Аха. Биһин күүт бэйэтэ Шайн диэн ааттаах. В переводе «сиять», то есть бу кэлэн иһэр хаҥа дьылынан биһи мыннык зацеркали диэххэ. Аха, олус үчүгэй. Бу уран ансамблга Лилиана бэйэтин дьарыктанар дии. Аха, төһө элбэх бириэмэ барда? Прошло на подготовку много времени, так как, тоже повторюсь, мы учимся, ну, в одном институте, но из разных отделений, поэтому, ну, мы постарались, как сказать, найти время и собраться и восполнить. Кыргыттар барыттан Лилиана лахстарыгар рахыга жергіп болу, күн айы көрүргүп болу ди. Ага. Алексей, нөттен спортсмен боллаан же хаялох. Күн айы жериктен ағын. Жарык Антон бу тох. Тон жиган биремимнен сөп төбөр. Мәйтеп паппин. Холобур жарыкпын сырда үйөрүнөбүн онтон кэлэн бир тохпутун сылбытын тохпутун заданиябытын толоро хатыыбыт. Күн айы. Алексей эме студент. Билигин эме кине Алексей үйренэ хаджар, хассар дөттүгэр жарыктанар, үйренер, оны кеһэ үҥкүүлүүр. Онто этэллэр же бу спортсмен уонна үҥкүүһүт быччыҥа атын атыннык хамсыр диэн. Мэһэйдэһэр диэн бэбээтигэр. Антон оннук боло эрээри Алексей көрүҥэр биһиэхэ олох ураты. Дьэ курдук дьүллүр сүбэ биһиэхнаатын истибиппит, билигин ханатын истиэҕиҥ, Гаврил. Ульянаттан хаалыахпыт. Ото мин бу Алексейга инникитигэр өссө эрэнэбин сөп, кини бэйэтин кыаҕын өссө көрдөрүө диэммин, кыаҕын туһанан үчүгэй номердары көрдөрүөхтэрэ диэммин авансом төрдү турарабын. Төрт балл. Алгы Дмитрий Севит. Лилиана уонна Алексей уопсайынан спорт уонна искусство бииргэ сылдьаллара үчүгэй. Оннук быччыҥ үлэлиир, маннык быччыҥ үлэлиир диэн буотах тулуурдаах буолар, кэрэҕэ уһуйуу. Бэйэм эмиэ кыратык марафон сүүрээччибин, кыратык. Онон бу түөрт сыананы туруорабын. Төрт балл. Алгы Анастасияны Севит. Алексейдаах Лилианаҕа, то Лилиана бу хаһалаан эрэр хореограф буоллаҕа дии. Бир бу күрэххэ биллиилээх хореографтар уонна студент оҕолор баар буоллахтарына да, мин эмиэ бу эппит сыыһаларбын истиэ, көннөрүө диэммин да, дьүүллүүр сүбэ бары эппит. Да, ол сыыһа диэн буолуо да, били туох диэн буолар? Пожелание на будущее. Өссө үчүгэй, өссө ордук буоллуннар диэммин түөтэ саҥкан турарым. Төрт балл. Ити курдук Лилиана уонна Алексей эһиэхэ дьүүллүүр сүбэ барыта холбоон 12 баллы биэрдэ. Олус үчүгэй, олус үчүгэй санабыл, онон инникитин өссө ситиһиилэри баҕарабын. Маладьыастар. Оттон биһиги салгыы барабыт, Гаврил. Үөрэ-көтө, алтыс паарабытын көрсөбүт. Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящий. Кинилэри кытта Уран үҥкүү ансамбла куоластыыр нүмергит алта. run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Tomorrow is another day, and you won't have to hide away. You'll be my boy, but for now it's time to run. It's time to run. Уран үҥкүү ансамбльга махтал. Олус үчүгэй үҥкүү буолан биэрдэ. Виктория Гаврил молодецтар. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Дмитрий, эһиттэн аҕалыахпыт этэ. Виктория уонна Гаврилга махтал. Бяшүгэй үҥкүү буолла. Бу Гаврил уонна Виктория мин көрүм тухары хадыр вот самая гармоничная пара диэтэхпинэ буолуо. Хадыр майгыннаһар да курдуктар. Ол курдук проекка кэлэннэр хадыр этинни уопсай тылы буланнар, дьиҥинэн үҥкүү туруорар диэн наһаа уустук биир нэдиэлэнэн көстүүм тигэн, ону бу килэр туруораллар батах педагог эмиэ буолаллар. Холобур, биһиэхэ театрга үҥкүү туруорааччы диэн туспа киһи баар. Балетмейстер. Педагог балетмейстер туспа киһи баар, да? Костюмер туспа уруһуйдаан биэрээччи баар. Ити курдук таххан үҥкүүлүүгүн диэбит. Ото бу дьоннор бу биир нэдиэлэнэн түргэн баайтык үҥкүүнү туруора охсуохтаахтар. Өссө биһи манна олороммут интикэтэ куһаҕан соҕус мантыкабыт кыаллыбата ин диибит. Дьиҥнээх киһиэхэ интиген уустук баҕайы. Эттэххэ дөбөҥ. Үҥкүү диэн күрэхтээх дьон профессията. Уонна били баҕарар дьиҥнээх бэйэлэрэ бу холобура НВК бу проегын аһаа үчүгэй, хаха эрэ бүтүннүүн күлүүр, кыдьаастан эдэригэр дылы алта хаастаахтар, 70 хаастаахтар барын күлүүллэр. Онно бу проект наһаа үчүгэй тирэҕи биэрэр диэн этэбин. Үс сыл тухары бу курдук массовый үчүгэй баҕайы уонна бу курдук кыттааччылар баар буоланнар. Дьигинэн хорсун быһыы. Кэлэн нэдиэлэ аайы бу да аҕас эфири быһа хаҥын күү туруорук диэтэххинэ эмиэ дьиэлээх уоттаах үлэлээх хамнастаах дьоннор буоллаачы. Онон буллаҕына бу үҥкүүгэ история баар, сюжет баар. Киһи ханнык баар үҥкүүгэ мин маннык произведение искусства ясность должна быть. Туох туһунан тоҕо. Уонна боростуой и гениальный хороҕор буолан хаалааччы. Мин эһи бу ураннарга махтанабын. Бу Викториялах бір қадыр үйері хадыр курдук деген да, онтон бүгүн баатын бағайлар. Ол көдөр хылаха сычуе гармоничный парына бэйин торсон биэрэллэр. Бүгүн буллааны хадыр молодецтар. Махтанабын бу Гаврил Николаевичтерге. Өсө дэлбэхти билэлээн, эн үчүгэй балетмейстер буолуон, иннин диэки баран ис. Дмитрий иһиттибит, алгыы тылы Ульяна беребит. То Викторияла Гаврилга махтал. Только мин бу аймакты бырааттыы балтылар ду диэн мин эмиэ бастаан керен бараммын нуктен ханаабытым. Майгыннааҕыт даҕаны. Хеп оны тон бу историята, сюжета бу үҥкүү холобур те ажарай, куһаҕан туоҕара буолан бараннар үчүй болулар ди те хамсаналар энчи бабалалыттан битэһигэр охтон хааллыгыт ити кадара минаха өйдөммөтө. Хеп но сюжет есть. Аха, хамсаныгы тиин баайын мынык настроение, те музыка кыджыкты той киһини сүргетин мынык хадыр көтөҕөр. Аха. Образкы тигин барыта шөй бағайы, мин хөбүләтим күнү. Но ти бүтәһегин өйдөбүн тоҕоохтон хааллыгыт. Эһэтон үөһэ хаддары шөйг байыга шөйдүк түмүктүөххүтүн. Аха. Ульяна мы иһиттибит, алгы биһи Анастасия тыл беребит. Виктория Гавриил үтүөкэһэнэн эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Бу алта эфир тухары да араас образтарын көрдүбүт. Ганяны даҕаны, Виканы даҕаны дии. Ол наһаа үчүгэй. Холобура, хас сырыы аайы эһиги атын буолаҕыт. Атын үҥкүүнү, атын направлениены, атын хайысха, үҥкүү хайысхатын да уларыйан иһэҕит. Ол наһаа үчүгэй. Ону мин наһаа сөбүлүүбүн эһиэхэ. Гаврил вкустаах эбит хореографияҕа. Бэйэтин туруорааччы да быһыытынан үчүгэйдик көрдөрөн эрэр. Вика буоллаҕына образ аайы атын буолан иһэр. Бүгүн олох тыы, дьэ олох хараҕын көрөөтүй, дьэ чаҕылыччы көрбүтүн да, бу даже гримын нөҥүө кини көрөрө наһаа үчүгэй этэ. Образкар киирэҥҥин дии. Афро стиль талбыккыт, но чуть-чуть миэхэ туох тиийбэтэ диэхпин баҕарабын. Били афро олох эккит барыта хамсаан олорохтоо этэ буоллаа дии. Туох баар бу санныгыт, бу туох баар хахалы туох диэн этэллэри самыгыт туох бары төбөҕүт барыта ыһыллан олоруохтаата. Тем более эти ыһыллар музыкальный моменттар бааллара дии чуть-чуть Викаҕа ол тиийбэтэ. Үчүгдүк сахсыйан биэрэхтээтин Гаврила Викаҕа диэххэ. А так молодецтар, ситиһини баҕарабын. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Виктория Гавриловна Алена кэтэһэр. Мин аттыбар бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет эмиэ Уран үҥкүү ансамбла турар. Наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдүм, оны паарыҥаттан бу ыйыта турабын. Тугу үҥкүүлээтигит, туох туһунан. Уонна те урукку үҥкүүлэрдэ көрдөххө атрибуттары туһаныхтааххыт диэн дии бу. Бу анаан таһааттардым, дьэ бу тугу кэпсиирий? Тамата аҕылыкка. Тэ хас киһи биирдии киһи барыта атынатынан көйдүүрдэ. Например, бу биһи тохпут тем болар, приемут тем болар бу бана. Ким эрэ бөх курдук көрүө, ким эрэ барабан курдук көрүө, ким эрэ тохтук көрүө. Ну, үҥкүүбүт эмиэ бэйэтэ никто хоҕус. Загадочный, это загадочный не мода. Короче, Биһин күбүт ыһылбыт диэн дьон көрөн баран бүтэһигэр дальше оҕуннубут диэ. Ну ыйыталлар диэ, тоҕо оҕуннуларый, тоҕо никкыларый, тоҕо маннык гыналларый диэ курдук. Ол ата биһи ыһылбытын хитистибит диэн, биһин күбүт именно иннэтэ. Биһи кинилэргэ оннук биэрэбит, уонна дальше бэҕэ токуйдан диэн. Уже киһи бээтин тугар, бээтин бээтин хасыһар, уонна бээтин бээтир быба туруохтаах. Отон Гаврилга оттон биэрэбит үҥкүүнү туруорааччыга була дии, сылгын төһө хитистин? Биһи бу туох Тихомаровын Биһи бу үҥкүүгэ бэйэбит бу внутреннее состояниебытын көрдөрдүбүт диэхпин баҕарабын. Маннык бэйэбит бу мин бу доҕотторум бу миэхэ бары көмөлөспүттэрэ хайыга маннык туохтаан хайаан ну сылбытын этистибит дьаһаныбын баар буолбутун көрдөрдүбүт дьаһаныбын. Аха. Ол аата киһи били маннык буккулларын көрдөрөр да? Аха, наар оттон биһиги олохпут тоннук буллаҕа дии. Барыта били чуолкайы хуох туох да биллибэт, онун күндэн наһачыды көрдөрдүлэр дьаһаныбын. Онтон Вика, эн отон толорооччу Гаврил этерин эрэ толоро сылдьар киһи буллаан дии. Ону бастаан эйиэхэ иһин биир үҥкүү ис хоһоонун арааһа баһарбыт буолуохтаахтар. Бэйэҥ хайдах ылыннын? Это, конечно, амыстаан тураралары барытын эрдэттэн кэпсииллэр. Тоокентен турар турар бээлэрэ эрдэ маннык кыратык хайааннар уже бартын бэлэмнииллэр, онтон мин тиийэбин диэбит курдук репетицияҕа. Ага. Бартын ылынныҥ. Талынным, меже обраһым харахпын симе охтаах өппүн дии санаатым уопсайынан. Харахпын симтэмнэ сразу маннык ыһыллан хаалар өппүн кыратык. Ол иһин бile сыс кыратык сыстым. Аха. Онто ити битиһигэр эттилэр тоҕо охтан хааллыгыт эһиги маны үөһэ хардыкка барыахтаах этигит диэн. Ага, Гаврил? Бу биһигэр бу икки бочканы маннык уурбуппут. Бу туох курдук көрдөрөхпүн бааппыт. Бу, например, сэргэ курдук хайыппытын бааппыт, онно бу маннык бүтэһигэр маннык поклоняйся кэһэбит курдук. Итэҕэл, эрэл. Итэҕэл, эрэл. Уонна туох внутренний бэйэбит ханаабыт туохпутун көтөтүбүт дьаһаныыбын. Сөп, олус үчүгэй оттон бу үҥкүүлэри көрөн олорон киһи интириэһиргиир диэмиэ тугу көрдөрүөхтэрин баҕарбыттарый, бу хореограф бу манан тугу этиэн баҕарбытый диэн киһи маннык ханыыр, ол аата мин ханыахпар үҥкүү табыллыбыт дии ханыыбын. Оттон билигин дьүүллүүр сүбэ хыанатын истиэҕиҥ. Гаврил. Бастакынан Дмитрий сиэхпит. Гаврил уонна Виктория үҥкүүлэригэр хадыры хороор дьөһөгөй хамсыҥары баар курдук. Ол онтон эмиэ даҕаны улуу Шекспир быть или не быть диэбит курдук. Хадыры мини холбооннор үчүгэй номеры туруордулар. Ити ник философскай хос номер туруору эмиэ толкуйдатар интэриэһинэй. Ити күүстээх итинник итиннэ туруора хатааһын, үлэлии хатааһын. Маннык шоу таххан үчүгэйбэт килбэчичи хаамар дьиҥэ чэпчэки. Манны була толкуйдатар номер эдэрдэр туруораллары мин наһаа өйүүбүн, онон биэһи туруорабын. 5 балл. Алгы Ульяновна Скевич. Аттан ити инники бэйэм эппиппэр эбиэтиэхпин баҕарабын, оттон кырдьык бу үҥкүү киһини толкуйдаттар, туох эрэ боппуруоһу, проблеманы таарыйар буолаҕа дии. Миэхэ холобур инник ылыллыбыт буоллаҕына атын көрөөччүгэ атыннык ылынар диэн хэп. Тибээлэрэ баһаран эттилэр дии. Онтон бу бэйэм өйдөөбөтөхпүн, ити тоҕо инник аллара мин холобур үчүгэйи үчүгэйинэн бүтүөн баҕарбытым хэп. Ол иһин оттон мин түөт оценканы туруорабын. 4 балл. Анастасия. Гаврила Викторияҕа мин 4 баллы туруорабын. 4 балл. Эти курдугуттан эге дьүллүр сүбэттэн барта холбоон үнүс 13 баалы ыллыгыт. Мин ханыахпар наһаа үчүгэй. Аха, эмиэ олох үрдүк сыанабыл дии саныыбын, онтон инникитин ситиһиилэри баҕарабын. Өссө бэрт аҕыйах кэминэн биһиги көрөөччүлэртэн киирбит куоластары ааҕыахпыт. Онтон ол иннигэр билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул көрсүөхпүт. Эфирбут бүтэрэ чугаһаан эрэр. Сотору бу күрэхтэн ханнык паара туруорун билиэхпит. Онно бүтэһик кыттааччыбыт сэттис паарабыт ыҥырабыт Любовь Васильева уонна Альберт Никитин. Кинилэри кытта Гулун хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын артыыстара куоластыыр нөмергит эттэ. Алҕас сураһарым буоллар, элбэҕи да эн истиэҥ этэ. Хайдах олорорубутун биһиги эн кэннигиттэн хайдах мин күнүм сарсыарда Гулун ансамблга махтал. Көрөн туран олох бэйэм үҥкүүлэһэ сыстым. Билигин дьэ биһи дьүүлүүр сүбэни истиэхпит. Ульянаттан хаалых. Махтал. Ой, бу Любовь Альберт той мин таххамын үҥкүүлүү ыстым. Ага, үчүгэй баайын номер турар полноценный тем музыкальный сопровождениелаах, отон дьиннээх хотугу үҥкүү. Хеп. Мин холобур бу хоту чүөчэлэрэ үҥкүүлүүллэрин ман туохха тэҥниибин. Восточный танец живота бар дии. Кинилэр сыгынньах үҥкүүлүүллэр эр дьону абылыыллар буолаа дии. Онтон биһиги хоту чүөчэлэрбит таҥастаах, кинилэр хамсананнар, ханныларынан, сирэйдэринэн, харахтарынан, самыыларынан хамсананнар, таҥастаах таһдьаннар эр дьону абылыыллар диэн. Ол үҥкүүтэ дии, хоту кыргыттар үҥкүүлэрэ, хамсаныылара. Люба туох да итэҕэһэ суох ити ансамбл кыргыттарын кытта үҥкүүлээтин, ол хамсаныыларын наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ, мин олус сөбүлээтим бу. Ульяна махтал, алгы Анастасия. Любалаах Альберка эҕэрдэ эмиэ буоллун. Хэп. Алик үчү баан күн турар букун, грамотный баҕайы. Да? Ага, молодец. Ол эрэн Любан кыаҕын хайаабатаххын ситэри кэнникинэн эстэн хааллын дии Люба. Батта бастаан наһаа үчүгдүк олох киирэн бараҥҥын, кэнникинэн эстэҥҥин, аха, наһаа элбэхтэ ыһыстын. Хэнэн тиийбэтэ. Ону расчеттаабатаххын, Олег. Хэ, бэйэн үчүгдүк оҥороҕун, бэйэн үчүгдүк үҥкүлүгүн, эн бу Настялааҕы кытары тахан үҥкүлэспитин түргэн баайытык таҥаскын уларыт тохсон иккис үҥкүүгэ тахха бэйэн оннук кыахтаах буоллаххына да, Любан кыаҕын үчүгдүк көрбөтөх, туһамматаххын да. Онна оттон инньэ өссө Люба бэйэтэ чайка хаһыыта баара дии. Чайкалы хаһытаан иин ылбыта эбитэ буоллар да. Или кыратык бастыкытыгар хотя бы ыллаан киирбитэ эбитэ буоллар хамсана-хамсана да бытаантан олох аҕалаан энтик ол чуть-чуть Любаҕа ол тиийбэтэ эмиэ. Так, сыспыт улахана ничего дальше олох бара туруктаатын Люба тохтолбатаан курдук эн солистка этин, эн манна көстөхтөөх этин. Ничего, молодец, ыныртык образкын тириэрдэ сатаатын. Молодец, Люба. Анастасияны иһиттибит. Дмитрий. Альбертон Люба хас эфир аайы норуот үҥкүүлэрин туруораргыт наһаа үчүгэй. Эһиги Испанияҕа тиэн Кавказка үҥкүүтэ диэн ону ити Радивер ырыатын туруорбут үҥкүүгүт эмиэ үчүгэй баайыта. Бүгүн өссө онтугайгытын маннык дакаастаатыгыт. Бу үчүгэйи диэн тыыннаах оркестрынан үҥкүүлээтигит. Бу үс вокалист баар да. Инник тыын уонна бэйэҕит үҥкүүһүттэр бу яраргытын охсохсун үҥкүүлүүр ити олус уустук. Баны бэлэм музыканы ылаҥҥыт, ону дьарыктанарга да, туруорарга да чэпчэки, онтон бу эһиги ыарахан сыалы туруорбуккут. Дьиҥнээх, тыыннаах оркестр эһиэхэ оонньуур, ону, ону кытта килер хороор түргэнник оонньуохтарын сөп, хороор бытааннык оонньуохтарын сөп. Ону оркестр үҥкүүтү кытта холобура биир силим буоларга элбэх да элбэх репетиция наада. Биһиги ыйынан, хылынан дьарыктыыбыт биир үҥкүү туруор, например. Ол нэдиэлэ быыһыгар ити килер ровно турар темпаларын тутар олус устук тыыннаах. Килер ми тыыннаах музыканнар буолла дии. Баҕар бүгүн долгуйаннар бытаан баатык оонньуохтара или хайдаҕар эдэ. Ону эһиги буллаҕына барыс биир силим буолан үчүгэй баатык оҥордугут. Алик буола билета Полина Гүл илиһинжибытын, кэргэнин хотугу дойду буолан итини билэҕин. Килер тыындарынан тыынаҥҥын, бу айылҕаҕа, тымныыга, холобура чуҥҥа сылдьаҥҥын, дьоннор үлэлииллэрин билэҕин. Хайдах курдук килер истиҥник, иһирэхтик бэйэлэрэ үөрэллэр, хоту дьоннор дьиҥнээхтик. Да? Тугу да быраҕаннар үчүгэй үҥкүлэн киирэн бараллар. Ол бу Люба була олох хаалсыбат гулун ансамблтын диэххэ, баттаҕа да үчүгэй уһуна диэн, көстүүмэ диэн, онно динамика да баар, бу манна лексика да баар бу үҥкүүгэ. Наһаа уустук үҥкүүнү туруорбуккун дьигинэн Альберт. И комбинацияларын да уустуктар, уопсай хартынан да уустук, уонна туран ол дьиҥнээх оркестры кытта, дьоннор ырыаларын кытта холбоон туруорбутун ити уустук хадача туруорбуккун, онтукан табылынна, тоҕо диэтэххэ манна бырааһынньык баар. Хоту дойду дьоно үөрэр-көтөр, олоххо тардыһыылара. Махтал. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Любовь, Альберт, эһигини Алена кэтэһэр. Биһи республикабитигэр Россия даҕаны, тас дойдуга даҕаны оттон Гулун народнай ансамбл арааһа билбэт киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Кинилэр таҕыстылар даҕаны киһи тэбис тэҥҥэ кыдьык бары да үҥкүүлэһиэх санаа киирэрди. Артыстар ытын бу Ыллыы-ыллыы үҥкүүлүүр төһө ыараханый? Ыллыы-ыллыы үҥкүүлүүртэн иһин ыарахаттардаах, но били постоянно дьарыкка сылдьар буоллаххына чэпчэки буолар. Аха, эн баарын эппитин дии, үөрэнэн хаалабын диэбитин да? Киһи үөрэнэр аха постоянно. Кадер мынык оннооҕор киһи хаҥара-хаҥара хаамтаҕына аҕалаан киирэн барар дии. Альберт Люба манна чугаһыахха. Бардын оттон Альберт бэйэм турордун. Атын Вася көмөлөспүтэ. Кыралан. Атын бары көмөлөн. Тугу кэпсиир көрдөрөр үҥкүүнүй? Бу Этиэмэтэ, холобура биһи манна айылҕа оҕотун, хоту тыыны, уонна бу хотугу хоһуун киһи олоҕун кэпсиир табаһыттар бырааһынньыктарын көрдөрөр, бу кинилэр тапталларын көрдөрөр, оонньууларын, олохторун дьахтарын көрдөрөр үҥкүүнү туруорукпутун баҕарбыппыт. Оннуттан бу хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар дириҥ культураларын илдьэ сылдьар гулуннар биһигини өйөөбүттэригэр, кэлэн үҥкүүлэспиттэригэр сиргэ тиийэ махтал буолуохтун. Аха, олус үчүгэй. Оттон эти дьүллүр сүбэ чүйбэтик отон эттилэр ханааларын, ону барытын улнаҕын булла диэн. Люба хэнитин кырты кыршатабатафына. Оннук баҕабла Любаны көрөн дэлби соһуйдубут кенин күлүн таһынан сыллыыр эбит. Сөп, олус үчүгэй. Өттө билигин дьэ Гаврил дьүүллүр сүбэ ханатын истиэҕиҥ. Бастакынан туран биһи билин Ульянаттан хаалых. Ата бу сүрүн кыттааччыбыт Люба, холобур кини улахан профессиональный профессиональнай ансамблы кытта үҥкүүлээтэҕэ Олорго сабырыйтаран хаалбакка, аха, мен холобур Любаттан харахпын араарбатым. Кини хамсанарын, онно кини кытта тэҥҥин күлүөхпүн баҕардым. Ол иһин мин кинилэр номердарыгар Любалаах Альбертка бэһи турордум. Бес балл. Алгы Дмитрий. Альберт Никитин үчүгэй баайбы гулун ансамблы уонна Любовь Васильеваҕа үчүгэй баайтык күҥкү туруорбут. Килер бу даанайдарын холбоон, бу саха сиригэр гулун ансамблы баар ыҥыран, холбоон уонна бу норуоттар культуралара хайдарыгар иммир кылаат киллэрэр. Мен бар биһиги саха хакатынан кэрэ, биһиги олорор сирбит туһунан биһи дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит. Мин сүүһүнэн араас дойдуну кэрийбитим, онно куруук хакам туһунан үҥкүүтүн, олоҥхотун, оһуохайын ыллыы туойа сылдьабын, мин онтон олох кыбыстыбаппын. Эһи бэйэҕит норуокут үҥкүүтүн, килэр норуоттарын туһунан куруук үҥкүүлээн кыбыстыман. Килэр үҥкүүлэрэ хаһан да Испания дуу, Индия дуу үҥкүүтүттэн хайдах да итэҕэһэ суох. Онон махтанан тураммын мин биэһи туруорабын. Бес балл. Анастасия. Аликтаах Любаҕа оттон тугу баҕарыам этэ да, инникитин ото ситиһини баҕарабын биллэр. Ол иһин Алик бу аныыскы туруорууларын эмиэ бүгүн эппит биһиги баһаа санааларбытын көннөрүө диэн эрэнэбин. Эрэнэн тураммын төрт баллы турарым. Төрт балл. Олус үчүгэй Альберт Люба эһигиттэн дьүллүүр сүбэттэн барда холбоон 14 баалы ыллылар. Бүгүн отон биһиги биэриибит устата сэттэ параны көрдүбүт, барыларын көрөн, дьүллүүр сүбэ биллэн турар профессиональнай качестволарын көрөн сыанабылын биэрдэ. Онтон бэрт кылгас кэминэн биһиги дьэ көрөөччүлэртэн киирбит куоластары ааҕан таһаарыахпыт. Ол иннинэ реклама тохтобул. Дорогие наши якутяне, будем рады видеть вас в нашем цветочном магазине Сибаки. У нас всегда свежие и качественные цветы. Мы находимся по адресу Лермонтова, 47. Мастерицы Якутии выбирают магазин «Блеск». Стразы, бисер, фурнитура и многое другое. Широкий выбор, все для шитья и рукоделия. Магазин «Блеск». Лермонтова, 63. Квартиры в новом жилом комплексе в 30-м квартале города Якутска. Застройщик СПЗ ДСК-1. Отметьте новоселье в своей квартире. Добро пожаловать домой. Санаторий «Парус» на берегу Обского моря в Бердске приглашает на реабилитацию после COVID-19. Лечение опорно-двигательного аппарата, сердечно-сосудистых заболеваний, желудочно-кишечного тракта, паразитоза, взрослых и детей. Вас ожидает индивидуальный подход, диагностика, клиника детокса, комфортное проживание, вкусное и полезное питание. Мы вас ждем. Новогодняя распродажа шуб из норки и мутона. Только до 31 декабря при покупке шубы дарим унты и шапки. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Свежесть зимнего дня, бесконечные горы, красота долин. Нет преград для того, кто держит путь домой. Благодаря ориентирам мы знаем, что достигнем цели. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Компания «Себян» открывает зимний сезон. Запчасти для снегоходов «Русская механика», коробки реверса, поршневая группа, ходовая часть. Все для зимней рыбалки, снаряжение для охоты и активного отдыха. Палатки, печки, ледобуры, охотничьи лыжи, капканы и многое другое. Эта зима будет твоей. Звони 215 215. Уай! Бу хантан харчыланна? Алмаз кредит сервистен. Жоллоох соргулаах үп харчы өттүнэн тирэхтээх олоҕу Алмаз кредит сервистыын уһансын. Винпромстрой компания кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһиэхэ бэлэх бэлэмнээтэ. Ахсынньы ый устата 1 тыһыынчаттан саҕалаан үрдүк суумаҕа атыыластаххытына, Даичи диэн Wi-Fi-даах кондиционеры сүүйүөххүтүн сөп. Сиһилии shop.vinpromstroy.ru сайтка билсиҥ. Ценокос дарит подарки. Делайте покупки от 2000 и участвуйте в розыгрыше суперпризов. iPhone 14, робот-пылесос, набор посуды и многое другое. Ценокос – экономный ответ на любой запрос. Ювелирный салон «Алгыс». Вечные ценности любви. Торговые ряды «Кружала». Болҕойуҥ, ахсынньы бэһис күнүттэн 15 күнүгэр диэри Кыым хаһыакка Байдам Күрүлгэн сурунаалларга чэпчэтиилээх сурутуу. Дьиэттэн тахсыбакка олорон сурутарга тиэтэйиҥ. 8 968 105 67 15. Олимп мебель, Олимп мебель Дьиэбит иһин киэргэтэрэ. Кэрэ көстүүлээх, чэпчэки сыаналаах мебель эгэлгэтэ Олимп мебельгэ. Саҥа дьыллааҕы чэпчэтиигэ тиэтэйиҥ. Айар Саҥа дьыллааҕы акцията саҕаланна. Бары маҕаһыыннартан 2,5 солкуобайга атыылас уонна бириистэрдэ сүүй. Сүрүн сүүйүү убаһа чиэппэрэ. Уонна да атын сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Дорогие поклонники ансамбля скрипачей «Виртуозы Якутии», после триумфальных гастролей, посвященных столетию Республики Саха-Якутия, приглашаем вас на концерты в Русском драматическом театре 14 декабря 2022 года и в камерный зал ансамбля Туймада 15 декабря. Сюрприз үҥкүү народнай ансамблыгар махтанабыт. Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Ирина Егорова уонна педагог-балетмейстер Диана Посельская махтал боллун. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги саамай оттон түмүктүүр түгэммит тиийэн кэллэ. Манна студияҕа ыҥырыллан кэлэн олорор ыалдьыттарга дохсун ытыскыт тыаһын иһин махтанабыт. Бүгүн ыҥырыллан кэлэн бу биһиги хэттэ паарабытын сыаналаан дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбиттэргэ эмиэ истиҥ махтал буоллун. Оттон билигин бары даҕаны көрөөччүлэр көрөн истэн олорор буолуохтааххыт. Дьүүллүүр сүбэ саамай кыра баалын ылбыттары манна ыҥырабыт. Михаил Кожуров, Сардана Лукина. Амгаяна уонна Василий Старостин Миңун. Василена Шарина уонна Егор Сивцев. Алексей Уваровскай уонна Лилиана Ануфриева. Дьүллүр сүбэ оттон түмүгүнэн кинилэр бу хэттэ паараттан саамай кыра баалы ыланнар бу тахсан тураллар. Онтон экраҥҥа көрөбүт, биһиэхэ көрөөччүлэртэн бу үҥкүүлүү сылдьар кэмнэригэр куоластарын ааҕан көрдөххө 245 куолаһы ылан Василина Шарина, Егор Сивцев уонна Алексей Уваровскай, Лилиана Ануфриева салгыы бырайыакка хаалаллар. Ити курдук күндү көрөөччүлэр бу эһиги куоласкыт бу икки пара салгыы бырайыакка хааларын быһаардылар. Дьэ, онтон биһиэхэ хаалылар Сардана Михаил, Амгаяна уонна Василий. Билигин оттон бырайыак быһыытынан кыттааччылар, пааралар биирдии-биирдии тахсан бэйэлэрин куоластарын биэрэллэр. Василена уонна Егор элбэх куолаһы ылбыккыт дьонун эһиги кимиэхэ биэрэҕитий? Ыарахантан ыарахан буолан иһэр. Бу биһиги Амгалаах Васябыт, Сарданалаах Мишабыт, бэйэбит олох биир дьиэ кэргэн эдьиийдии, балыстыы, убайдыы курдук буоламмыт, хас биирдии хореографиябытыгар, кулиса кэтэҕэр туох буоларын зрителлэр, күндү зрителлэрбит, көрөөччүлэрбит бэттэр буоллаа дии. Хас биирдии баттахпытын, атахпытын, таҥаспытын барытын көмөлөһөн, хас биирдиибитигэр балейдаан биэрэбит ол иһиттэн наһаа ыарахан, ону эр киһибэр Егорга тылы биэрэбин. Эппиэтинэстэн куоттубут. Ата. Кырдьык билин куоластырга ыарахан. Буоллаҕына ааспыкка мин куоластаабытым дии. Иэдээн. Ааспыкка эмиэ Амгаянаны кытта кимнээх тахпытара Анастасиялаах. Онно ааспыкка кинилэргэ куоластаабатаҕым, ол иһин бүгүн эһиэхэ куоластыам. Сөп, олус үчүгэй. Салгыы Алексей, Лилиана. Мы свой голос отдадим Амгаяне и Василию Старостину. Салгыы бэллэрин колостарын биһэхэ биэрэллэр Виктория уонна Гаврил. Хас сыры олус ыарахан биһэхэ таларбытыгар ааспыт эфиргэ биһиги Амгаяналаах Миҥунҥа биэрбиппит. Онтон бүгүн Мишалаах Сардаана. Сөп, Викториялаах Гаврил бэйэлэрин куоластарын Сардаанаҕа уонна Михаилга анаан биэрдилэр салгыы. Дмитрий уонна Анастасия. Вообще, каждый раз все сложнее и сложнее становится. Мы свой голос дадим Васе, Сардана, Миша, простите. Ага, ити курдук бэйэлэрин куоластарын Амгаянлаах Василийга биэрдилэр. Салгыы оттон бүтэһик биһиги паарабыт Любовь уонна Альберт. Үтүө күннэн Үтүө күннэн би мин Васялаах Амгаян уруккуттан билэбин Васяны кытта куруук устубайдааччыбыт. Онно инники тиэрбэтин көтөрө дии дьаһаныбын. Миша, санаан барсыгын. Машалахын гана. Ол курдук Любовь уонна Альберт бэйэлэрин куоластарын Амгаянлаах Василийга хаала биэрдилэр. Онон Тыһынча 2 куолаһы ылан Амгаяна, Василий Старостин Миңун бу проектка салгы хаалаллар. Сөп, онтон биһиги бүгүн бу барыта дохсун ытыс тыаһын Сардана Лукинаҕа уонна Михаил Кожуровка аныыбыт. Атын тэрийээччилэргэ махтал, бу маннык проектка кэлэн кыттыыбытыгар, участниктарга барыларыгар дальнейшем өссө үрдүк ситиһиилэри. Сардана. Улахан махтал, наһаа үөрдүм бу проектка кэлэн кыттыыбар. Эһиил да өссө биһиги студиябытыттан Якутия Дэн Центр аатыттан кыттааччылар кэлэ туруохтара. Онда буоллаҕына кыайыыны баҕарабын Викторияҕа уонна Гаврил Непомнящийга. Сөп, олус үчүгэй. Ити курдук биһиги Сардана, Михаил бу проегы кэлэн киэргэппиккитигэр, кыттыбыккытыгар махтанабыт. Биһиги Михаиллаах Сардананы кытары өссө даҕаны көрсүөхпүт. Бүгүн паралары кытта тэҥҥэ үҥкүүлэспит ансамбльларга махтал. Уонна өрүү НВК каналы көрөр кыттааччыларга уонна манан көрөн куоластыыр көрөөччүлэргэ бу ытыс тыаһын эһиэхэ аныыбыт. Өссө төгүл махтаны этибит биһиэхэ бүгүн кэлэн үлэлээбит сыаналырга олус уустуктардаах булуктаах дьүүллүүр сүбэҕэ Дмитрий Артемьев. Аха, ити курдук да дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги олус диэн махтанабыт. Хас биирдии үҥкүүнү сыаналыылларыгар олус уустуктардаах бөҕө буоллаҕа дии биллэн турар. Ол курдук өссө төгүл биһиги манна ханатан этиэ этибит. Бу эфиргэ биһиэхэ үлэлээтилэр хореографтар Аан дойдутааҕы союзтарын чилиэнэ Саха Республикатын идэлээх үөрэхтээһин туйгуна култуура уонна искусство Арктикатааҕы государственный институт доцена Анастасия Сидорова. Уонна Россия үтүөлээх уонна Тумарык сериал главный оруолун толорор Ульяна Лугинова. Ага, олус үчүгэй махтал буоллун Россия үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Егорович Артемьевка сөтөгүл махтал. Уонна аттан күндү көрөөччүлэр, хас субуота ахсын биһигини кытары үлэ үөрэх кэнниттэн сынньана таарыйа субуоталары биһигини кытары тэҥҥэ атаараргытыгар махтанабыт. Уонна аныгыскы эфиргэ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.